Pathian ih zaangfahnak le ṭhatnak ruangah thutak tlangau sung ihsin pawlkom awknak kan nei leh thei zik hi sunglawi tuk ih, lam in hruaitu kan Pathian a hmin thang sin seh. Kan pawlkom awknak dingah sual sirnak kha kan vun peh hrih ding ih, tu ahcun sual sirnak thu kan peh dingmi ah thulu ka run tar dingmi hi sual sir a tling lomi, ziangvek hi ha sual sir a tling lomi ti kha kanmah te ciar khalin keipa keinu hi ka sual hi ka sir ngaingai maw, ka sir ngaingai lo maw? Cuihsin, sual sir a tling lomi thu kan vun theih tikah kanmah le kanmah khal remaw ka ṭulmi kha remaw ta in Pathian ih lungkim zawng le pomtlak sual sirnak ih kan luh theinak dingah tiin sual sir a tling lomi ti kha kan thupi a si ding. Pathian hmaiah kan kun ta ke. Thlarau Thianghlim Pathian, na kamsuak thu in zirh in simmi sual sirnak thu siseh, sual sirnak a tling lomi thu siseh, kan zohkhawm leh ding ih, nangmah in mangbangza kan bulpak nun ciar a fiang zet ih in sim dingah Jesuh hmin in na zaangfahnak ka lo dil kan Pathian. Sual sir a tling lomi ti kha Baibal sung ih ta kan vun zoh ding ih, cule sual sir duh lo ti kha kan vun peh leh ding. Le Baibal sungah Apostol Paul bung 24, Apostol Paul bung 24, cang 24 le 25 ka run siar ding. Bung 24, cang 24nak le 25. Nimalte a rei hnuah Felix cu a nupi Drusilla thawn an ra kir sal. Drusilla cu Jew mi a si. Felix in Paul a ko ih Khrih zumnak thuhla a simmi kha a ngai. Paul in dingfelnak thu, supawknak thu le a ra thleng dingmi thuṭhennak thu pawl a rel tikah Felix cun a ṭih ih, "Atu cu feh hrih ko aw, caan remcang ka hmuh tikah ka lo ko leh ding," tiah a sang. Hitawk Baibal ca kan hmuhmi, kan zohmi, kan siarmi ah Felix ih thu kan hmu ih, Felix cun Paul kha thusim dingah a ko, amah ih a sawmmi a si. Cuih a sawmmi Paul in thu a sim ih rundamnak thu, cuihsin, caan neta thu, thuṭhennak thu pawl a vun rel, a vun sim tikah Felix cun, "Eh, hihi cu cang thei lo, feh aw, feh aw," tiah a dawi. Le hnu remcaan tikah in sim leh ding, tiah a ti. Kha hitawkah sual sir a tling lomi cu a pakhatnak ah ziangvek saw ti le sual theihsuah awknak menmen. Sual theihsuah awknak menmen hi sual sir a tling lomi a si. Felix hin Paul ih thusim a ngai tikah, "Aw, ka sual, ka tling lo, ka tlak lo, ka mawh, ka palh," ti a thei aw ih, cuih a thei awk tikah, "E, sir keng, ka sual ka sir a ṭul, ka sual ih ka rim ih ka bansan a ṭul," ti ih sual sirnak ah feh loin, cuih a theihsuah awknak lawng ih a tawp ih ruangah Paul kha a dawi. Le hnu remcaan tikah i sim leh ding, ka lo ko leh ding, tiin. Sual theihsuah awknak menmen hi sual sir a tling lomi a si. Kha kan zate hin kan check aw pei ih, kan sual zia kan thei aw ih, ka sual si maw, ka ṭha lo si maw, ka palh lawlaw, ka mawh lawlaw ti kan thei awk hi a ṭha tuk ko nain, cutiang lawng ih kan ding ih kan cawl ta a si le sual sir a tling lomi si. Theihsuah awknak lawng men. Cuih theihsuah awknak lawng men cun mi nun a tuah ṭha lo. Silole thleng awknak a thlen lo ih ruangah cucun sual tuah a bansanter cuang lo. Sual tuah kha a bansanter cuang lo. Curuangah hi Filip in sual zia a thei awknak lawng men kha sual sir a tling lomi a si ti kha tu ah hin kan thei. Baibal ah vun zoh hrih duhmi ka neihmi a um i cucu Matthai bung 27 cang 3nak ah. Matthai bung 27 cang 3nak ah Judas Iskariot kha. Hitawkah anih cun ziang a ti kha, a tangka 30 cu a va pe sal. Bawipa Jesuh a thlunmi pa kha thu an vun ṭhen i thah ding dinhmun tiang thu an ṭhen ti Judas Iskariot hin a theih tikah a sual a si, ka mawh a si, ka palh a si ti a thei aw i, cui a thei awknak cun a paisa khal a va khirh sal ko nain amai nunnak ah sir awknak a thlen lo. Curuangah piang lo lawlaw sehla ṭhangah ṭha sawn ti tiang i Jesuh a ṭongkhumnak si. Judas Iskariot le Filip hin an sual zia cu an thei aw. An tuahmi a dik lo zia, an nungcang a ṭhat lo zia an thei aw ko nain cui thei awknak lawng men cu sual sir hi a tling ban lo. Tui caan ah ruat hnik law, kan zaten tui na tuah reromi le ka tuah reromi, na nungcang le ka nungcang, na umdan le ka umdan hi na sual ka sual tiin thei awknak na nei in ka nei aw maw? Cumi thei awknak lawng hi sual sir a tling lomi si. Voi tampi ah zutama pawl kan vun ti ke. Fawtama pawl, zutama pawl, ka sual, ka mawh, ka palh ti hi an thei aw nain sual sirnak an va thlen lo i ruangah an tuah keel in an tuah thotho. An tuah keel hin an tuah thotho. Thei awknak cu a ṭha tuk ko nain thei awknak lawng i colh hi a rak ṭha lo ti kha keimah rori khal in tonmi ka nei. Fawtama pahnih hi Tamu khua ah ka rak tong dah. Zan var hin it thei lo. Thaizing khua vang cu thla in camsak ding tiah an ti, thla kan camsak. Kan sual tuk kan tuahmi hi maw, nu le pa khal in an duh lo i kanmah khal in kan duh lo tiah kan sual tuk ti an thei aw i, cun thla khal kan camsak i an mitthli khal hi a tla thluahthlo ve ko nain sual sirnak ah an thleng ban lo. Cumi cu keimai hmuhmi le ka tonmi a si kha. Voi tampi ah kan sual zia kan thei awknak hin mitthli hi a suakter thei. Kan ṭhat lo zia kan thei awk suaknak hin phurrit tla in thlen i, cucun ziangmaw cin ahcun aw ka palh ka mawh a si ti ṭong rori tiang hmanh i ṭong suaknak a hring suak thei. Asinain ka sual ka palh tinak lawng thei awknak lawng cun mitthli sawr suak in maw, ka in ka mawh a si, ka palh a si ti ṭong suak khal nung la, cumi lawng i kan duh tawk le sual sir a tling lo. Kha cun tuah peh thotho, tuah peh thothonak si. Curuangah zumtu le nu, kan thlarau lam nun i ke kan karnak ah, asilole Pathian thu i ke kan kar vivonak ah, tuini tiang kan caan hman le kan umdan le kanmah ciar ah check aw ta in, sual thei awknak lawngah hin ka duh tawk in ka ding ringring pang maw? Sual sirnak ngaingai thleng loin ti hi mahte kan check aw ke. Cui na thei awknak le ka thei awknak cun sual sirnak a tling ban lomi si ruangah cumi cu kan ram zumtu tampi hi cun sual theih suak awknak fang lawng hi kan thlenmi si. Kan sual zia thei awknak lawng hin, a ka mawh lawlaw, a ka dik lo rori, ka ti dik lo rori a si, a cuti rori a si ti cu kan ti ko nain kan nunnak ah thleng awknak a hrin suak thei lonak san cu thei awknak lawngah kan duh tawk. Kha kha sual sir a tling lomi si. Cun a pahnihnak ah sual sir a tling lomi cu sual ruang i riahsiat menmen. Sual ruang i riahsiatnak neih menmen hi sual sir a tling lomi si. Mi tuah ka rel zo, mitthli tiang hin a suak thei ti ka rel zo kha. Theihsuah awknak le sual ruang i kan riah a siat duahdonak kha, cucu a tlun i ka rel zo bangin Matthai bung 27 Cang 3nak ih Judas Iskariot ih a sual a thei awk suak ih sual em em ih riahsia ko ih amah tiang hman kha thah awknak tiang tiang ih a va thlen thei kha. Cumi lawng kha sual sir hi a tling lo. Sual kan tuahmi ruang ih riahsiatnak, sual kan theihsuak awknak ruang ih riahsiatnak, a riahsiatnak lawngah khan kan duh tawk a si le sual sir a tling lo. Minung tampi kan um ko himi hi. Ka tuahmi ruangah mi tampi in tetti khal an khan. Himi ka tuahmi ruangah, cuvek, cuvek ruangah tiin riahsia ngaingai in hla kan vun sak, kan tuah sualmi kan thei awk tikah cucun kan nun ah riahsiatnak in thlen, poi tinak tla in thlen. Asinain a poi tuk aw, a poi tuk aw tinak lawng hi sual sir a tling lomi si. Himi ka tuah pangpang cu ka ṭhelh riai si. Cumi vial lawng kha a tling lo. Hi vek hi hmuhtonmi tla hi ka nei phahphah. Thuṭhimnak ah Pathian thu ih rawngbawlnak ah ke rak kar rero ih ke karnak bansan ih sum hawlnak lam le tisa thil lam ih tlan. A ka ṭhelh lawlaw a caan caan ahcun ka sum hawlnak khalah hin maw ka thin nuam lo ko in i that thei lo tla in i tuah caan a um ti khal hi kaa rori tlan ṭong suaktu khal an um. Asinain tuah keel in sum hawlnak cu tuah peh thotho. Khavek kha sual sir a tling lomi si. Sual ruangah kan tuahmi ruangah, ṭhatlonak kan tuahmi ruangah cun, "Ai aw, a poi tuk aw, a poi tuk aw," ti ṭap thluahthlo. Thuṭhimnak ah nunau mipa sualnak tuah maw, silole khawn dik lo tak ih sum ngahnak maw, asilole fel lo tak ih thil vun tinak maw, cumi ruangah cun riahsia ih ṭah le poi ti duahdonak khal hi tampi hi in thlen thei si. Khami tiang lawng kha sual sir a tling lo. Laimi zumtu pawl in hi tiang hi cu kan thleng tlangpi a bang. Kan thleng tlangpi hi a bang. Keimah ih si thawkin kan zate hin Baibal ih sual sir a timi hi a tling ban lomi si. A tling ban lomi si. Cu ihsin a pathumnak ah sual sir a tling ban lomi cu ṭha ding ih thukamnak tuah menmen. Ṭha deuh ding ih thukamnak tuah. Fel deuh ding ih thukamnak lak. Cuvek cu sual sir a tling lo. Matthai bung 15, cang 18nak ahcun, thinlung ihsi a suakmi kaa lawng ih ṭong menmen. Hi thinlung ihsi a suak ih kaa ih vun ṭong ih ṭong menmen. Cubang vek cu sual sir hi a tling lomi a si. Kan thinlung ihsin sir awknak diktak a suak ih nun ih langsuak cu a ṭha tuk. Thinlung ihsi in ziang kan ti ding, ṭha deuh dingin, hmaikum cun kawhhran hrekkhat tla cu kum thar zan le cate vek tla hi kan tuah ih, Baibal bung le cang vek tla hi maw, silole Baibal ca lo vek kha thu phunphun ngan a si. Cu kan vun zuk ih, ka tuah ding. Asilole khawn mi hrekkhat cun, tu cu kum thar cin cun thlakhat voikhat cu rawl pung hman in ka ul ke, ti kha thukamnak kan la. A thla hnih hrawng cu kan vun ul thei nain a thla thumnak in kan pam ṭul lala. Asilole khawn Baibal baihat in khawm tinten, sile zarhpi ni tinten Baibal ka baihat ding. Thla ziangmaw zat cu vun baihat ih cule kan ti nawn lo lala. Asilole, ka kuak cu ka bang ding. Tu cun himi cu ka rim rori. Ka ti nawn lo ding. Thukamnak kan vun la kengkeng, kan vun la kengkeng nain tuahnak ngaingai um lomi kha, ṭha deuh ding ih thukamnak vun tuah kha sual sir a tling lo. Khavek kha mawi ngaingai minung tampi ran ṭong thei si. A rel mawi thiam tla cun an rel mawi thei zet ṭheu. Cuvek cu a tling lomi a si sual sirnak. Kha zumtu in na ti menmen maw? Na nunnak taktak ih um lomi na kaa in na pawt zut zo maw? Mi ngai mawi ding men fangin maw? Asilole khawn mi ih hmuh ding men in na ṭong maw? Ka ṭong maw? Sual sir a tling lo, khavek kha kan Pathian ih mithmuh ahcun maw ten um za si. Ten um za si. Pathian thawi kan karlak thu a si ruangah, milai le milai karlak thu khalah kan biakmi kan milai hrangah cun ten um za si. Ka rim rori ding. Nupa pasal zu in ṭhen aw i hruaimi khi khavek an tampi zet cu. Tu cun ka in nawn lo ding. Ka zum lo. A ka lo tiam. Ka in lo rori ding. An vun hruai aw belbel hi thla 3 hrawng cun in lala. Khavek kha sual sir a tling lo mi si. Sual rim a tling lo. Ṭha deuh ding i thutiam lak, thukam lak, cuvek men kha sual sir a tling lo. Cui sin a palitnak ah sual sir a tling lo mi cu ziang saw ti len, sual pakhat i si a dang i ṭhawn aw. Sual kan tuah rero mi pakhat i si a dang i va ṭhawn aw kha sual sir a tling lo. Sermon thiam hrekkhat cun sual ṭhan si far an ti. An phuah thiam zet. Hi tawkah sual pakhat kan tuah, kan tuah i thuṭhimnak ah, ka kuak fawh cu a mawi lo deuh aw, ka bang rori ding ti kuak phiat ta i tibur hmawm. Kuak fawhmi phiat i tibur i thleng, khavek kha sual sir a tling lo, sual ṭhan si far. Sual sir a tling lo mi si. I curuangah Thufim bung 28 cang 13nak ah sual hi cu a tlan i tlansan ding khi si. Sual hi tlansan ding a si nain tlansan lo i hi tawk i si sual pakhat i a dang pakhat i va ṭhawn awk, a dang pakhat i va ṭhawn awk cingcing kha sual sir a tling lo. Sual sir a tling lo. Sung le nu, hi thu thuli ka run relmi hin kanmah te ciar i nitin i kan nun, asilole kan par i thil thlengmi le kan ṭong le kan lungput i kan umdan thawn kanmah le kanmah thlalang bang a hmangin kan zoh aw ke. Kan zoh aw ding i sual sir a duhtu ti kan rel zomi ah khan kan thinlung kha lut hram sehla, cucu kan sawm aw duh. Cui sin ka vun rel peh duhmi cu sual sir a duh lotu hi, sual sir a tling lo timi le sual sir duh lo timi hi unau a si. Sual sir a tling lomi i a um rerotu cu sual sir a duh lotu tinak a si. Sual sirnak tling ban lo fangte i zumtu kan herkuar rero i kan um rero a si ahcun sual sir hi cu na duh lo, ka duh lo tinak a si. Sual sir duh lo hi a poizia kan vun zoh ding. Baibal sungah zoso kan hmuh? Hosi bung 11 cang 5nak ah Efraim. Efraim. Cucu ziangtin saw ti len an sual an sir duh lo a ti. Hosi sungah khan a Baibal ca kha kan vun siar ding i, cule a fiang sin ding. Bung 11 cang 5nak ah, anih cu Izipt ram ah a kir sal lo ding. Asinain sual sir an duh lo ruangah Assyria mi cu an siangpahrang a si ding. Efraim cun sual sir a duh lo i ruangah Assyria kha an siangpahrang ah a cang ding i anmah an uk ding tinak si. Sual sir duh lo a poizia cu kha Efraim hnam pawl in an sual an sir lo i Izipt asilole Assyria in siangpahrang in an uk i cumi thuneihnak hnuai an tang thotho a si ahcun sir ta hai sehla cuvek cun si lo ding nain tuisun ni i zumtu, sual a sir duh lotu, sual a sir paih lotu, sual sirnak a ngai poimawh lotu na si ka si ahcun sual le Satan thuneihnak cun a lo uk ding i nasa takin to ding a lo tuah ding tinak si. Zumtu kan nun i thuneitu ding bik cu Pathian a si na lakah na sual ka sual na sir duh lo ka sir duh lo si le sual cun a lo uk ding i ṭhatlonak cun a lo uk ding i Satan in a lo uk ding kan ti mai ke. na hrangah cumi cu thil zahthlak a si. Ziangah so zumtu kan nun hi khawvel thil asilole mi piangthar Pathian fate pakhat sinak ringring si i, a Pathian hnak i thil dang sawn i kan nun hi in uk i in luah khat. Thinlung khat liammi cu ka in a ṭong a ti. Zumtu tam tak tla hi kan nun hi Pathian in in uk lo i sual in uk ruangah kan ṭongmi hi zo cio khal ṭong zaten Pathian duhzawng hlir ṭong timi cu thil har zet a si. Asinain Pathian i duhzawng ṭong i ṭong lo, Pathian duh lo zawng lawnglawng kan ṭong rero ṭheunak hi sual sir kan duh lo i a rah pakhat a si. Cu lawng a si lo. Pathian lam thupi i ret lo i khawvel thil thupi kan ret rero hi cucu in uktu a si. Sual sir duh lo i a rah kan comi a si. Sunglenu Ephraim in sual a sir duh lo ruangah Assyria a uk vekin kanni pawl khal kan sir duh lo cun sual in in uk a si. Cumi thuneihnak hnuai nang na tang ka tang a si ahcun a net, a net, a net ahcun maw poi ti zet i sir awknak, si lo le khon poi ti i ṭahnak cucu kan nun ah hin a thleng tengteng ding. A tlai zo tla a si men thei. A tlai zo tla a si men thei. Sunglenu cu ruangah sual sir ding na thei ka thei si le lunghak lo hi a ṭul zet. Lungruh lo hi a thupi tuk. Ka rel rero ṭheu. Tumruh cu ṭha nain lungruh hi a ṭha lo. Pathian lakah tumruh takin, cutin, cutin, cutin ti kan tum hi cu ruh ding nain lungruh hi a ṭha lo. Sual sirnak zawn ah tla hin zumtu tam tak cu kan lung a ruh i a sual va sir le va rim ding kha kan thinlung ah um dah lo i a sual riangri hi kan kau zok rero i a rim lam le sir awknak lam hnakin. Cucun in uk lalai, a netnak cun mitthli, a netnak ah cun poi tinak. Cucu in thlen a si. Curuangah Ephraim in sual a sir duh lo vek hi si hlah u sih kannih cu. Sir dingmi cu kan sir ke. Cun a tling lomi sual sirnak ah hin kan ding ringring lo ke. A tlingmi sual sirnak ah kan rel leh lai ding. Caan remcang kan ngah a si le. Sual sirnak a tlingmi, cumi i a pehsawng cu ziang so? Sual sir a tling lomi cu lungruh, hi tawk i kan rel rero laimi sir duh lo kha vek kha si. Cucun a hngawngmi cu kan sual sir duh lomi sal i kan tang i to leh ding in tuah rero a si le kanmah hmangin Bawipa in a hmelmawinak khal a langter thei lo. Cun kiang le kap le kan va umtlanpi mi pawl hrang khalah kan rim a thaw thei lo. Mi in kan nun in zoh tikah beidongnak le thanaunak lam hlir a si. Sunglenu. Curuangah rual le pi nan va ton awk tikah te ziang thu so nan rel tlangpi? A si le nan titi nuam bik le nan titi thaw bik kha ziang so? Zumtu nangmah ten na kaisuak tam bik hi ziang vek thu so? Ka kaisuak tam bik hi ziang vek thu so? Mah te ciar hi kan cak awk e. Pathian thu lam si lo thil dang a si ahcun cucu na lo uk si ko lo so? Cumi in uk a si le sual sir kan rak duh lo ruang i a rah a si ti kha hi tawkah kan hmu thei. Le a pahnihnak ah sual sir duh lo cu Thiatira kawhhran. Thiatira kawhhran hi Thupuan bung 2 cang 21 ah, lungthleng dingin caan ka pe nain an thleng cuang lo. Lungthleng dingin caan hi ka pe nain an lung hi an thleng cuang lo. Thuphuan bung 2 cang 21 ka run siar ta ding. Cule a nunau mipa sual tuahnak ihsin lungthleng dingah caan ka pe nain a lung a thleng cuang lo. Ngaihnik, anmah cu mina ihkhun ah ka hlon ding i amah thawi a uiretu pawl khal an thil tuahmi pawl ihsin an lung an thleng lo asile harsatnak rapthlak sungah ka thla hai ding. Thuphuan bung 2 cang 21 le 22nak ah ziangha kan hmu? Ngainik, anmah cu mina ihkhun ah ka ihter ding. An lung an thleng lo ruangah mina ihkhun ah ka ihter ding a si. Tuksumza a si. Thiatira kawhhran lungthleng duh lo ruangah lungthleng duh lo ih a man cu mina ihkhun ih ihter a si cu. A poi zet, a poi zet. Cumi cu mi pakhat in kan tong ih kan tuar pang a si len thil poi zet a si. Kan Pathian cu thiksia Pathian a si. Cun sin a mi a fate kan parah duhmi a nei. Asilole khon ngenmi, dilmi in nei. Cutin um sehla, khatin sisehla ti duhmi in nei. Cumi kan um lo tinte hin a riahsia a si. A thin a na a si. Cutikah za insan ih a mailam hoi sual sir dingin in duh. Kan sir duh lo asile mina ihkhun ah ka ihter ding. Cumi cu kan Pathian thu a si cu. Tuksumza a si. Sungle nu, ziangah so kha kan lam hi a tluan, a tluan thei lo? Ziangah so kan harhdamnak hi teh a ṭhat ti a ṭhat thei lo? Ziang ruangah so kan sipuazi teh hi a ṭhat a ṭhat thei lo? Kha kan check aw in kan zoh aw hnik kei uh. Mina ihkhun ah hin in ret pang teh a si lo sawm, kan thleng pang a si lo sawm. Kha cumi cu kan zate hin sual sir duh lo, sual sir a tling ban lomi a um ringringtu nupa na si ka si ahcun mina ihkhun hi na thlen ih ka thlennak ding a si. Ṭihnung tukmi a si. A san cu Pathian ih ruang ih thil ra cangmi a si. Leilung tlun ih kan va vah suak ih dai kan va ngah, hritlang kan ngahmi vek men a si lo. Himi cu phun a dang a si. Curuangah Pathian hnen ihsin a si ruangah khan sual na sir duh lo, ka sir duh lo, na rim duh lo, ka rim duh lo a si len hi Thiatira kawhhran hi kan hmai ih zohṭhim ding ih a rak um zomi a si ti hi sungle nu kan thei ke. Curuangah rim dingmi, sir dingmi cu kan sir ke. Zongsang in peh vivo hlah uhsi. Ziangahtile kan Pathian in sual sir hi a hmuhsuam lo, a cohlang ringring ti Baibal ih kan hmu kan rel zomi kha. Cuihsin Thufim bung 29 cang 1 a hloral ding a ti. A Baibal ca in kan vun siar ding. Thufim bung 29 cang 1. Kawk leuhleuh cing ih a ringkhongtertu pa cu rinlo paral ah a hloral ding ih damter a si nawn lo ding. Sual sir ding ih sim rero cing ringkhongter. A duh ih duh lo. A rim ih rim duh lo. Ringkhongter eu eu tu cu voi le khat ah ziang a ti, hlohralter a si ding ih tidamnak ding kha um nawn lo ding. Hmun hrekkhat ah tla cun a ring kha merh kiak a si ding ih a tidamnak a um nawn lo ti tla khin an vun ngan. Hitawk Baibal caah sim rero, rel rero, thei zok rero cing ih ringkhongter ih sual a rim ih rim duh lo, a sir ih sir duh lo, ṭha bik, thei bik, thiam bik, nasa bik, ropi bik, mi hmuahhmuah hi mah hnak ih hlothlau le sual ih hmu. Cuvek ih sual rim duh lo ih na um ih ka um asile Pathian in a lo mer ih i mer a si ahcun maw, van kan zoh le a sang kei, lei kan zoh le a pit kei. Hnuksa ti thi lohli men cu si nung la cu a poi lo lawlaw ti ding hmanh a um lai. Cuvek lo ih mina ihkhun, uktu duh lomi kut ih thlen bakah nasa tak ih hrem ih tidamnak um nawn lo. Cutiang vun thlen ding hi Mizo ṭong ah khin pakhat ka theih thei lomi, ka theih thei lomi tiah theih ka theih lo, ka awlok sawngmi pakhat kha kan dungte khan ka thei. Cucu hla tla khin an sak ṭheu i, "Om lai vei," an ti. Ziang a si ding hi ka ti ka mang a bang i, ani dam i dam thei lo natnak tinak a si in ti in sim. A dam i dam thei lo natnak. Thufim bung 29 cang 1nak i, lungruh i sual sir duh lo i mah, mah, kei, kei a ti ringringtu cu tidamnak um nawn lo i a ringmer a si ding a timi hi na thlen i ka thlen pang a si le maw? A poi zet ding i, curuangah mah le mah kan check aw ding, kan zaten kei ka famkim ka ti lamlam lo. Kan zaten kan check aw ding i, rim dingmi cu kan rim ding. Cun pawk fetfet dingmi cu kan pawk fetfet ding. Pahtlang dingmi cu kan pahtlang kei. Cucu si Baibal i in zir i theihtir in duh rero mi cu, cuvekin Pathian fale pawl hin nitin kan nunnak ah kan hman a si le a thupi zet. Hi sual sir timi hi David cun a sual a sir tikah minu a sualpi, a nun sung i minu a sualpi nawn lo ve kha sual sir a si. Cuvek cu kan Pathian a lawm tuk, a duh tuk. Asinain tui caan i kan zohmi hi sual sir a tling lomi lawng i a ding ringringtu, sual a rim i rim duh lotu i kan umdan le kan hmabak kan co dingmi pawl Baibal i in simmi kan theih tikah, hi kan theihmi thu hmangin kan nun hi nasa takin kan check aw pei i, himi a tang ringring hlah usih. Kekar ding kan nei, asilole fehnak ding kan nei, asilole control awknak ding kan nei, tiin kan thinlung in cohlang hramhram uh si. Ziangahtile kan ram zumtu hin sual sir hi kan thinlung ah um lo. A rel khal i kan rel lo. Zumtu zo paoh khal in sual sir lampang kan thinlung khal ah um lo. Cu hnak sawn cun a khati pah pah i feh vivo ding lam hi kan thinlung i um sawnmi si. Cu hnak sawn cun mi sual sawn i kan va hmu. Mi cun a sual sir seh a ti kan duh nain, kei cu ka sual sir seh a ti kan sikui in khal a um dah lo. Kan ruat kha kan ruat dah lo. Curuah kan zate hin sual rimnak ngaingai kan lut ke, sual sir a tling ban lomi sung i na tang ka tang ringring pang a si len, na hrang ka hrang i ṭihnung thlentu ding an si ti kha kan thunetnak sisehla, Pathian in thluasuahnak in pek seh.